Karbi Anglong TV9 News kelang arat do-an aphan sitame kardom pipajir pon-iklo, kardom. Pini abirta thanbang nelimen Mirdan Phangchopi, tangte birta angton pen arju pon-ik tha. Pini Jangmi niphai isi arni Karlitang Rovelson Ronghang aphan justice longvek nangji pu ning kipung ning erset prungset pen kachesong asai kedengpon. Lapen pini anke hopta isi chokdet anta postmortem a-report anta nangthanthe lapen hopta isi chokdet anta KAAC kachari atum ta vangvangve, lasi nangvangpi asonte mesenji pusi nelitum donra purial atum anta choningrilo. Sita nonpu arni anta arje theklongji kalisi alam anta nangchethan dunde. Lapen nelitum Duarbagori arat kalidet ma, mate nelitum Karbi aso kalidet ma, mate nelitum monit kalidet ma. Nanglitum aphan ko-an ne tovar kacholang sita nonpu anta nangkachesong aklam along anta vangve, lasi nelitum Duarbagori arat atum ke ning dukpiklo. Lapen pini arni anta EM Sir Richard Tokbi ta pi apotsi nangkangsam dunrilo. Nelitum aphan pu-an mekri meklang nangkapadun nang pusi kesung kephovek ahemtun lapen Duarbagori arat atum pen ning duk ning oi chepaklangpon. To tangte pherangke athengno kaningje alam le arju pon-ik tha. Dolamara pen Avinash Tokbi lapen Lukhimi Juri pen Mongol Sing Kro, Karbi Anglong TV9 News. Hem asor aphan kepathivek abang thana, ladak thana theklonglo ma? Thana along abang theklonglelang sitame la OC atum abang mo nanghanglo mati neliphan arlo he, neli det kalilo he, la neli along nangkedun atum sitame dolo, gaonbura ta dolo lapen la KSA atum ta banghini do. Anke la police atum abang nangpulo he di, kiba penap le, nangnuvet vangnon, nangnuvet kali sitame nangri chivannon, anke ladak details alam nangchini lapo. Phone along komat ma pensi kachingki ma, lapen last call komat ma, lapen te video call lahai kachingki lahai an sitame penap nangvangnon, anke details alam nangthan lapo pulo he, nangpaklangpo, phone along sitame nangpaklang lapo. Lapen halai pathivek amonit laphan sitame kali ne kalang ne, mane la inutvet kalidet tahai pu ya. Mane la police atum abang nangpulo he di, mane Karbi ta inut do thang. Karbi inut do, Karbi ave pulote latum la-an set klem, mane aling do tho, latum group do tho. Lasi la penap abang vangnon, anke nang details alam nangchinipo lapen nangphan nangpaklang lapo pusi nangpu lapen ladak la Dulop Deka he. La sitame daksi dolo. Anke pini abang nangpaklangkle te abangke armu do-o mati di. Armu do-o la hong vandetlo pulo tangte pini kasiksak dokok tahai mati di le Karbi atum sitame he. Laso apot nangkemathalo amatsi anke hong abang nangkevanvedetlo. Lasi nangtum family atum abang le penap vangnon, penap le vangji sitame vangnon. Lapen arni angsam le vangji sitame vanglo, sitame khobor abang nangpinon vangji pu abang ko-ansi vangji ma pu ya le he. La sitame nangthannon, anke nangpaklangpo pusi nangpudun, nangkachechakdun. Lapen anparta me he di la kepathi alam sitame la court pen jongsi laso alo ladak nangkele pen phasi si piji pu alo alongsi nanglelo pulo tangte pathi longpo pusi nangpudunlo he, lasi laso alo abang court pen nangle nanglang tho. Tate neli ladak police atum nangkethan ateng arleng ta do. Arleng ta do pu te nanglitum arni ke-ong ako pen laso arleng si ma laso amonit si, la nehem asor aphan a-sentiment pu lapuson nanglitum ta chini pripri lapuson do ma? Lapu-an kachinidun sitame ave, neli hem kevang ado-o he. Karbi sitame penang do, Dolamara asor mane amen ta chinilaplo la, nehem asor ajirpo amen an neli chinidunlaplo Karbi atum aphan sitame, la thengpi kam keklem atum aphan anke he chini-etlo lapen meeting kedo arni sitame nangkehang amonit atum aphan ta chinilo, nangthan tekanglo. La hun bangcho atum ta doji tho ma mane amen nangthan kang-et nephan. Ta vangji la, ta vangji la, si dak sub jury alongsi meeting nangkehang pu ya le he. Lasi mane jiso arni a-meeting abangke nephan nangthan tekang ke ne abang arjudunlo he. An arni angsam apor ke nang meeting ke kopi a-meeting lo, cyclone apo nang akai nangkon meeting arni angsam lapen sub jury ke nanghang hele pu ya le he. Forest atum ta do lapen te la thengpi akam keklem ne jirpo atum an sita do. Apotsi ase jon ta kejolo pu ya le he, barikha lo mati di la thengpi akam ke barikha ti klemkle mati. Ningkreng osi klemchot apotsi ase jon kejolo, lasi laso meeting si nanghang, lasi doji tangho pusi nephan nangthan tekang. La Dulop Deka ke kepathivek abang lo. Nanglitum hem vang vang ma, vang vang. Aphrang vanglo tho, sitame neli ke-e te pathekdun longlelang, sitame la netum ahem adung arai sitame vanglo tho. Nangli chinine pinlang ma theklong? Neke theklongle pinlang. Non aphoto along theklongsi neke chini. Mane aphrang 2020 ningkan along vang thai pu mane chininedetlo he neke. Amonit kevang do-o mati. Bang aso ta penang kevang do mati. Konat nat pen ne la thengpi nangnam pupo lason vang-o-o anke la Dolamara asor lason ta do anke kolo la bang ne chinine mati. Kevanglo pusitame chininedetlo, ining bang avedetlo he. Ante nanglitum pilo la murder kurivek aphan justice pivek nangji, phasi pivek nangji pusi nanglitum jenge chuningri la police aphan chuningri. Oh, police aphan sitame lapulo, mane la-an aset ne hem asor abang kachinek mati kepathi ta an kachinek apotsi phasi pivek nangpo pu alo neli abangke ajat punon sitame phasi abang pivek nangpo pu alo. Tangte ning, Karbi Anglong Autonomous Council CEM lapen anparta dak Duarbagori ke Education EM Sir Richard Tokbi atum nanglitum along kachirak pachito dolo ma, tangte nanghumrilo ma? Nanghumririlang, CEM sir ta vangve lapen Richard Tokbi sitame vangve. Ana akhutuna kethe sitame vangve. La konat nani la chulom sitame khutuna dodolo mati Borpung thong nang nani kedam mati di sitame dak Dolamara la non itum area Karbi Anglong lo tibok hetlo mati ali kadokave ta mesen sitame sir sitame vangve lapen nangsamdunri. Thang alam ta nangchethandunde. Pilo nangli ahin pen lason kenangpivek nangji pusi nanglitum chuningri pu ma la, Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan? Lapulo mane alangtum ta, Karbi Anglong alangtum ta vote kenang mati di. Lasi non vote aporlo, lasi non alangli ta non lason akhutuna ho nangsamdunri pute, kosonsi vote ta kepilang mati. Lasi alangli sitame nangchitodun thaplo neli ke-an si CEM Tuliram Ronghang nangli nahok le do sitame labangso akhutuna nangpangsamdunvek tha lapen la kepathi amonit aphan tame nangpalongpivek tha lapen phasi sitame nangpipivek thaplo. Ante, nangli hem oso ke dolo di? Dolo. Ke ningkan anlo ni labangso oso ke? Ne sopo ke ningkan kethom lo. Ningkan kethom ta non, 4 years running bomlo. Non July 16 anlo te ningkan phli chokpo. Ha? Oh, neli men ke Dorothy Beypi. Ke neli hem asor ke Lalet Rongver Ronghang lo he. Lapen non nelitum hem dobom la avelo he, mane la nelitum aphan nangkelang abang savidetlo mati, anke nelok hai dolang labang ke paralyze te ke nahok kedam thekthe. Anke neli korpo atum abang dolang latum ta bi arta komlang mati. Ke non abang ke CEM sir an tame puthot ne choningri thulo. Nangli sitame puthot neliphan nangjinso ra, Karbi anlang ra nangjinso ra. Neli so aphan nanglangpi ra, nanghonpi ra. Mane school ipacharliji aphan puthot neliphan voreng avarsai sitame nangpitha pusi neli choningrilo. Gosner Evangelical Lutheran Church Rongagora amondoli along Easter Sunday katalon pon. Therepo niphai 31 Rongagora GEL Church amondoli along Easter Sunday katalon ajaime kapaman pon. Bangso along Pastor Omol Rongphar alangli pen ajoksi mei jalinlo. Mei kecheng alun 91 alangli thiri pen thur lun jutdet pen aphi Miss Gita Tokbipi alangli pen ajoksi Bible reading ponlo. Luke 24 angdengso 1 pen 4 an. Aphi nimarli Youth Sarmar Sunday School student atum pen langmesen kelung kekan paklang pon pen ning arong chipi pon. Bangso Easter Sunday katalon ajaime kepaman pon kangvai pon tang thanbang mate speaker Mister Ronjit Terang Army alangli Bible lang ponlo. Mark angdengpi 16 angdengso 1 pen 3 alam athepi Jisu kithi pen kethur. Bangso atengsi thanbang Ronjit Terang jumesen arnam alam than pajirmi ponlo. Anparta labangso Easter Sunday ajaime kepaman pon along Lakhain 24 Deopani Constituency VDC Chairperson Alice Teronpi alangli sitame chetongdun pen ning arong chipidun. Pini Easter Sunday katalon pon along ke-ongdung kethe kiding atum sitame chetongdun pen ning arong chipidun. Pi apotsi Easter Sunday katalon nangkok ma pulo tangte pirthe adang a-Christian do-an kekroi ke lahelo, pini ke Jisu Khristo kithi pen kethur arni lo, lahelo. Kejutsi Pastor Omol Rongphar alangli pen ajoksi kejut arnam ahirjume hang pen pini Rongagora mondoli along Easter Sunday ajaime kepaman pon along mesen me-et pen pajut ponlo. Arnam Langpi pen Dhorom Terang, Karbi Anglong, TV9 News. Aphrangsi akiru pi parpiklo la media abangphu atum aphan, nelitum labangso Rongagora GEL Church amondoli along pini si ning arong lapen pini netum labangso ketalon pon la mondoli si lapen do-an netum rong kadokave pen netum ning arong pen bihek kebi kithi pen netum ketalon pon long lapen lasonsi pirthe adang pini prekjam prekjam adim setame lasonsi Jisu Khristo kithi pen thurtanglo, kithi pen chepehai si alangli pini netum aphan ajok alangli kadokave netum aning arongdun ke lalo alangli kethur. Lapen netum do-an labangso aning arong ke lalo, la pirthe adang kadokave Jisu Khristo aphan kekroi atum anke pini adet kaprek kaprek along setame lasonsi talondunsi aning kacheparongdun, pini kelun kekan pen Arnam anong pethe ponlo. Lasi ning aronglo pini puthot ladak media hoi pen netum aphan puthot labangso netum aphan pini ning arong alam karju chethan pon long apot ning arong pen puthot netum nangphan kiru pithulo. Pini abirta ke la-ansi ington pon-ikoklo, dome thakme.